Existen varias aves en el mundo con cantos muy extraños, tanto que sus sonidos pueden llegar a asustar a más de una persona. Conoce cuáles son los cantos más asustadores y terroríficos de las aves y pon a prueba tu valentía. Y bienvenidos a el mundo de las aves. Uno, el urutaú. Empezamos con uno de los cantos que ha asustado a más gente y la cual es el motivo principal de tantas leyendas y creencias sobre esta ave. Su sonido es reconocido como uno de los cantos más fantasmales, el cual pareciera lamentos o gritos lejanos. Escuchémoslo. ¿Te daría miedo escuchar este canto en la noche? Esta ave es conocida por varios nombres, como urutaú, ay ay mamá, pájaro estaca o pájaro bruja. ¿Y tú, cómo la conoces? 2. El búho barrado. Se trata de un búho grande que habita en Canadá y Estados Unidos y es poseedor de uno de los cantos más extraños y asustadores de las aves. Si se escucha por las noches en un bosque, puede llegar a espantar a más de uno. ¿Qué opinas? ¿Te daría miedo escucharlo en la noche? 3. La cucaburra. Esta bella pero rara ave australiana es la protagonista de uno de los cantos más terroríficos, por la cual es muy famosa. Muchas personas asemejan su canto al de una risa humana o una larga carcajada. Escuchemos su sonido. Carraca curol. También es conocida como curol de Madagascar, porque esta rara ave solo puede verse en ese país, pero su canto es muy particular, similar a un silbido agudo, que puede recordar al sonido de un cachorro llorando. Escuchémoslo.